Chiste e je le testimoniance di Zuan, cuant che i Gjudeus i mandarin in Gjerusalem predis e levits a domandâi: Tu, cui sêstu? Al professà, nol dineà, al professà: Jo no soi il Crist. I domandarin: Ce sêstu alore? Sêstu Elie? Al dîs: No, no lu soi. Sêstu il profete? Al rispuendè: No. Alore i diserin: Cui sêstu? In mût che o podìn dâur une rispueste a di chei che nus àn mandâts. Ce dîstu di te? Al rispuendè: Jo o soi vôs di un che al berle tal desert: Dreçait la strade dal Signôr, come che al à dit il profete Esaie. E a jerin stâts mandâts dai fariseus. I domandarin ancjemò: Parcè alore batiistu se no tu sês ni il Crist, ni Elie, ni il profete? Ur rispuendè Zuan: Jo o batii cu la aghe. Framieç di vuatris al è chel che vuatris no cognosseis, chel che al ven dopo di me, e che jo no merti nancje di disgropâ la coree dal sandul. Chescj fats a capitarin a Betanie, di là dal Gjordan, là che al jere Zuan che al batiave. Tal indoman al viôt Gjesù a vignî incuintri e al dîs: Ve l'Agnel di Diu che al gjave il pecjât dal mont. Chel chi al è chel che jo o disevi di lui: Chel che al ven dopo di me al è passât denant di me, parcè che al jere prime di me. Jo no lu cognossevi, ma soi vignût a batiâ cu la aghe propit par che al fos spandût a Israel. Po Zuan al testemoneà: O ai viodût il Spirt a vignî jù sore di lui, come une colombe, e a fermâsi sore di lui. E jo no lu cognossevi, ma chel che mi à mandât a batiâ cu la aghe mi à dit: Chel che tu viodarâs il Spirt a vignî jù e a fermâsi sore di lui, al è chel che al batie cul Spiritu Sant. E jo lu ai viodût, e o ai testimoniât che lui al è il Fi di Diu. Tal indoman Zuan al jere ancjemò li cun doi dai siei dissepui. Butant il voli su Gjesù che al passave, al dîs: Ve l'Agnel di Diu! I doi dissepui lu sintirin a fevelâ cussì e a lerin daûr di Gjesù. Gjesù, voltantsi e viodint i doi dissepui che a levin daûr, ur dîs: Cui cirîso? I diserin: Rabì, che al vûl dî mestri, dulà stâstu? Ur dîs: Vignît e o viodarês. A lerin e vioderin là che al jere a stâ, e in chê dì si fermarin li di lui. A jerin tor lis 4 dopo di misdì. Andree, fradi di Simon Pieri, al jere un di chei doi che a vevin scoltât Zuan e a jerin lâts daûr di lui. Al cjate par prin so fradi Simon e al dîs: O vin cjatât il Messie, che al vûl dî Crist. Lu menà li di Gjesù. Cjalantlu fis, Gjesù i disè: Tu tu sês Simon, fi di Zuan, tu ti clamarâs Chefa, che al vûl dî Pieri. Tal indoman al decidè di partî pe Galilee e al cjate Filip. Gjesù i dîs: Ven daûr di me. Filip al jere di Betsaide, le citât di Andree e di Pieri. Filip al cjatà Natanael e i dîs: Chel che al à scrit Mosè inte leç e i profetis, nô lu vin cjatât, Gjesù, fi di Josef di Nazaret. I disè Natanael: Di Nazaret puedial vignî fûr alc di sest? I dîs Filip: Ven e viôt. Gjesù al viodè Natanael che al vignive incuintri e al dîs di lui: Ve un israelit rût, che no 'nd è falsetât in lui. I dîs Natanael: Di ce mi cognossistu? I rispuendè Gjesù: Ancjemò prime che Filip ti clamàs, jo ti ai viodût sot dal figâr. I rispuendè Natanael: Rabbi, tu tu sês il Fi di Diu, tu tu sês il Re di Israel. I rispuendè Gesù: Tu crodis dome parcè che ti ai dit che ti ai viodût sot dal figâr? Tu viodarâs robis ben plui grandis. E i dîs: In veretât, in veretât us dîs, o viodarês il cîl spalancât e i agnui di Diu a lâ sù e a vignî jù parsore dal Fi dal om.